Дойду общественноһа Путин туһаайыытын ырытар. Россия салалтатыгар анаммыт маннык форматтаах туһаайыы сүүрбэһис төгүлүн, оттон Владимир Путин президенныыр болдьоҕор онус этии буолла. Быйылгы туһаайыы Конституция сүүрбэ сыллаах үбүлүөйүгэр сөп түбэстэ. Онон президент тыл этиитин сүрүн сокуону ырытыыттан саҕалаата. Ол курдук Конституция киһини уонна государствоны ситимнээбитин эттэ. Биир ырытыһыыны таһаарбыт этиитинэн Үрдүкү уонна арбитражнай суут институттарын холбооһун буолла. Маны таһынан Владимир Путин Украинаны кытта сыһыаннаһыы туһунан боппуруоска тохтоото. Киев өттүттэн бииргэ үлэлэһэргэ сөбүлэҥ баар буоллаҕына, таможеннай холбоһукка саҥа этиилэри киллэриэххэ сөп диэтэ. Субъект салайааччылара президент бэйэни салайыныы туһунан санаатын сэргээтилэр. Дойду баһылыга өссө үөрэхтээһин, наука, оборона, кэлии үлэһиттэр, медицина, бюджетнай политика туһунан дириҥ ис хоһоонноох соруктары туруорда. Регионнарга саҥа тэриллэр дьоҕус орто урбаан тэрилтэлэрин 2 сыл устата нолуоктан босхолуурга уонна 2016 сылга диэри дьиэ тутуутун 75 миллион квадратнай метр иэҥҥэ диэри элбэтэргэ этии киллэрдэ. Саха сирин президенэ Егор Борисов итиэннэ Ил Түмэн спикера Александр Жирков туһаайыы кэнниттэн санааларын эттилэр. И я очень рад о том, что те или иные задачи, которые поставил президент, они, в принципе, сегодня как бы реализуются в Республике Саха-Якутия, принимаются соответствующие решения. Прежде всего, это касается, конечно, развития гражданского общества. Это в первой части выступления президента прозвучало. О развитии самоуправления, непосредственно близость власти к населению. Они должны подтверждаться более четкими, конкретными действиями органов власти, особенно муниципальных. Здесь мы, конечно, для себя определили совсем недавно на съезде муниципалитетов. Подчеркнута необходимость закрепления кадров, и не только кадров, но и населения сельской местности. Для нашей республики это тоже очень важно. И предпринимаемые Российской Федерацией меры в этом направлении, они обязательно будут касаться интересов сельского жителя Республики Саха-Якутия. Дьокуускайга агропромышленный комплекска кэскиллээх инвестициялар туһунан регионнар икки ардыларынааҕы форум буола турар. Тэрээһиҥҥэ Россия тыа хаһаайыстыбатыгар министрин солбуйааччыта Дмитрий Юрьев, бу салааҕа дойду бас-көс тэрилтэлэрин уонна чугастааҕы регионнар представителлэрэ кытыннылар. Күн бастакы аҥарыгар бэйэ бородууксуйатын сайыннарыы уонна инвестиция туһунан аһаҕас кэпсэтии буолла. Манна иһитиннэрбиттэринэн, Саха сирин оҥорон таһаарааччыларын сайыннарыыга атын регионнар, тас дойдулар инвестордарын үбүлээһинэ салааны сайыннарыахтаах. Ити кэнниттэн делегаттар пленарнай мунньахха кытыннылар. Онтон бу чааска опера уонна балет театрыгар форум үөрүүлээх тэрээһинэ түмүктэннэ. Манна 5 сыллаах тыа сирин кэлим сайыннарыы программатын үөрүүлээхтик арыйдылар, оттон тыа хаһаайыстыбатын бастыҥ үлэһиттэрэ наҕараада туттулар. Холобур буолар үчүгэй кэтэх дьиэни туттубут үс ыалга 500 тыһыынча солкуобайга тиийэ суумалаах сертификаттары бэлэхтээтилэр уонна үрдүк көрдөрүүлэри ситиспит агрооскуолалар үбүнэн көмө ыллылар. Инвестордар кэлбиттэр. О банкирдар аҕыйахтар биһи көрдөхпүтүнэ. Онон балана холобур банкирдар конкретно харчыны тута дьаачылар кинилэр. Ол гынан хим биир отон представителлер бааллар. Онон тон биһи эрэниэхпит өп кэнники бу манна хибээс үчүгэй олохтонноона биһиги тыабыт хаһаайыстыбатыгар ханнык эмэ харчы киириэн сөп уонна оттон проблемалар сүрдээх элбэхтэр. Мин урут бу маннык инвестиционный форумҥа Хабаровскайга дьан турабын. Хүннүнэн Хабаровскай регионугар бар ыытааччылар Дальний Восток киэнин инньэ кинилэргэ инвестиция наһаа күүскэ киирэ тыаларын хаһаайыстыбата үчүгэйдик сайдыбыт. Онон биһиэхэ эмиэ оттон бу инвестиционный форум результаттаах буолуо дии саныыбын. Ааспыт сылга республика президена Егор Борисов уонна Россия тыа хаһаайыстыбатыгар министрэ Николай Федоров бииргэ үлэлэһиигэ сүбэлэһии түһэрсэн, 2010 сылга тыа сирин кэлимник сайыннарыыга үгүс хайысха олохтонно. Биир күүтүллээх тэрээһининэн Чүүйэ бөһүөлэгэр саҥа сүөһү комплексын үөрүүлээх аһыллыыта буолла. Бу түгэҥҥэ дойду тыа хаһаайыстыбатыгар министрин солбуйааччыта Дмитрий Юрьев кытынна. Мэҥэ Хаҥаластан Иннокентий Максимов кэпсиир. Манчаары тыа хаһаайыстыбатын производственнай кооперативын саҥа комплексын аһыллыытыгар Россия тыатын хаһаайыстыбатын министрин солбуйааччы Дмитрий Юрьев кыттыыны ылла. Ол кэннэ комплекс ис-тас тутуутун көрдө. Тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин улуус салалтатын тутуу үлэһиттэрин кытары көрсөн үлэни-хамнаһы кытары билистэ, сүөһүлэр хайдах условия туралларын туруктарын көрдө. На самом деле удивительно посмотреть, потому что и оборудование современное, и спроектировано достаточно грамотно. Вот, я думаю, что будет развиваться. Сельское хозяйство в Якутии это развивается в тяжелых условиях природно-климатических, но, как и в ряде других стран, потихоньку новые технологии позволяют это улучшить и сделать более продуктивным. Чүүйэ бөһүөлэгэр Манчаары тыа хаһаайыстыбатын производственнай кооперативын саҥа комплекса өссө ааспыт сылтан тутуута саҕаламмыта. Саҥа комплекс уопсай үс корпустаах. Онон 400 төбө сүөһүгэ анаммыт 146 миллион суумалаах саҥа улахан объект республикаҕа биир маҥнайгы уопут быһыытынан сыаналанар. Тутуу үбүлээһинин үс сыл устата тоҕуһун бырыһыанын республика, онтон биэс сыл уон бырыһыанын Манчаары кооператива уйунуохтаах. Санатан эттэххэ, хаһаайыстыба алтынньы ыйыгар Алтайскай кыраайтан 200 төбө саҥа боруода ынах сүөһүнү аҕалбыттара. Онон ыраах айантан кэлбит Алтай сүөһүлэрэ саҥа аныгылыы комплекска кыстыга тэҥэ туруулларыгар үлэһиттэр эрэнэллэр. Мэҥэ Хаҥаласка былааммыт элбэх. Главное, сүөһү уонна сылгы баар буолуон наада. Онон мэҥэлэр сүөһү толкуйдуохтарын наада. Сыл аайы оттон биһи бу сылгыбыт хаалар, карта биллэр, оттон ынах сүөһүбүт аҕыйаан иһэр дии. Онтон биһи бу товарнай производство көһүөхтээхпит, онон бу саҥа пищекомбинаты, уопсайынан саҥа технология киллэрбитин, сырье баар буолун наада, эт баар буолун наада, үүт баар буолун наада. Онон бу убойнай түгэн биһиги үлэлиэхпитин наада. Уопсайынан бары халааны бартан хабаммыт каралаан үлэни ыытыахпыт диэн этэбин. Салгыы улуус салалтата уонна тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин эппиэттээх үлэһиттэрэ Россия тыатын хаһаайыстыбатын министрин солбуйааччытыгар бу ахсынньы ый 21 күнүгэр үлэҕэ киириэхтээх Манчаары кооператив саҥардылла турар пищекомбинатыгар сылдьан үлэ-хамнас хайдах бара турарын билиһиннэрдилэр. Иннокентий Максимов, Михаил Илларионов, Саха телевидениета, Мэҥэ Хаҥалас. Кыһыҥҥы суоллары аһыы салҕанар. Томпо оройуонугар Алдан өрүһү Мэҥэ Алданынан туоруур федеральнай суолталаах суолу арыйдылар. Онтон Хаҥалас улууһугар Өлүөнэни туоруур Покровскай Тиит-Эбэ хайысхатынан уонна Алдаҥҥа, Аллара Куранаахтан Угайааҥҥа диэри мууһунан айан сырыыта көҥүллэннэ. Бу суолларга транспорт ыйааһына 5 тоннанан быһылынна. Ойуунускайы ааҕабыт. Университет уонна театрдар декламацияҕа сомоҕо бырайыагы олохтоотулар. Ойуунускай аатынан литературнай музейга устудьуоннар, преподавателлэр, саха, нуучча драматическай үүнэр көлүөнэ уонна олоҥхо театрдарын артыыстара суруйааччы айымньыларын аахтылар. Доҕорбор Сүөкүччэҕэ оҕоҕо баҕарбыт, ийэм Дьэбдьэкэй уҥуоҕар, онтон да атын саха чулуу уола суруйан хаалларбыт өлбөт-сүппэт айымньыларын кыттааччылар иккилии буолан аахтылар. Барыта сэттэ баара кытынна. Бүгүҥҥү киэһэҕэ мустубут истээччилэр сахалыы уонна нууччалыы тылбаастаммыт айымньылары сыаналаатылар. Дьүүллүүр сүбэ, дьүүллүүр сүбэ чилиэттэрэ хоһоон ис туругун арыйыы, оруолга киирии өрүттэрин чорботон бэлиэтээтилэр. Маннык тэрээһин ыччаты саха суруйааччыларын ааҕыыга айымньылары үөрэтиигэ көҕүлүүр. Наблюдал я волны моря Арата, Были пламенны они в часы заката. Пристально смотрел в небесные пределы, Мои мысли точно спущенные стрелы. Интэриэһинэй диэн биһиги Ойуунускай хоһооннорун нууччалыы уонна сахалыы ааҕабыт. Ону парнай иккилии буолан кытталлар. Ону биирдэстэрэ сахалыы хаҥырар, ааҕар, биирдэстэрэ нууччалыы ааҕар. Бэсээдьибитим уонна хоруттарбытым кыттыахпын баҕаран, хоһоон ааҕарбын кыра эрдэхпиттэн олус сөбүлүүбүн. Ол иһин кытынным. Мин напарнигым бииргэ хоһоон ааҕар киһим Сергей Баланскин артыыс. Бэлэмнэннибит. Онно бүгүн бу кэлэн турабыт. Олус долгуйабыт. Республикаҕа Саха сирэ хаһыат күннэрэ ыытылла тураллар. Бу күннэргэ хаһыат редакцията Уус Алдан улууһугар ыалдьыттаата. Кинилэр улуус нэһилиэктэринэн сылдьан хаһыат үлэтин хамнаһын билиһиннэрдилэр. Улуус олохтоохторо хаһыат үлэтин, ыытар политикатын толору өйүүллэрин, матырыйааллар өйдөнүмтүөлэрин, хаһыат бэчээттэнэр кээмэйэ оннунан хааларын ордороллорун эттилэр. Интэриэһинэй этиилэртэн билиһиннэрдэххэ, Дьулурхан сыһыарыыга туһаайан от-мас үлэтигэр буспут, хаппыт, урукку көлүөнэ спортсменнар быдан кыахтаахтарын билиһиннэрэр, сырдатар матырыйааллары үксэтэллэригэр, онтон да атын баҕа санааларын үллэһиннилэр. Түмүккэ улуус баһылыга Алексей Федотов уонна Саха сирэ хаһыат главнай редактора Чокуур Гаврильев бииргэ үлэлэһэргэ сөбүлэҥ түһэристилэр. Хаһыаппыт хайдах тустуохтааҕый, хайдах буолуохтааҕый? Дьон тугун тириргээн ааҕар эбит диэҥҥэ. Маннык атах тапсыйан олорон кэпсэттэхпитинэ, биһиги хаһыаппыт сайдарыгар, байарыгар төһүү күүс буолар дии саныыбыт. Ол иһин маннык көссүүлэр өссө да хаҥыахтарын баҕарабыт, биллэн турар. Уонна ити муниципальнай тэриллиилэргэ биһи эмиэ туспа этиилэрдээхпит. Холобура, бу хас биирдии баһылык, биллэн турар, государственнай былаас, муниципальнай тэриллии хайдах дьаһаныахтааҕын бу биһиги хаһыаппыттан ааҕар дии саныыбыт. Онон бу аҥаардас структура компанията буолбатах. Бу биһиги олохтоохтору кытта олохтоох проблеманы сырдатыыга, атах тапсан ороммут хаһыаппытын дьүүллэһиигэ биһи балай улахан кэпсэтиилэр ыыттыбыт. Онон бу наһаа үчүгэй кэпсэтиилэр буола тураллар диэн мин бэлиэтиэхпин баҕарабын. Саха телевидениетын филиала аһымал акция тэрийэр. Соторутааҕыта Таатта Ытык Күөлүгэр Куприяновтар дьиэ кэргэн кэтэх дьиэлэрин баһаарга былдьаттылар. Онон биэс оҕолоох ыал кыс хаар ортото олорор сирэ, таҥаһа-саба суох хаалла. Куприяновтарга көмө кэлэ турар, итиэннэ кэлэр сэрэдэҕэ Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания Тааттатааҕы филиалын күүһүнэн аһымал акция ыытыллыаҕа. Айыы санаалаах дьон көмөтүгэр ыал эрэлэ улахан. Киһи күҥҥэ түөрт моһолу туоруур дииллэр. Ахсынньы ахсыс күнүгэр Ытык Күөл олохтоохторо биэс оҕолоох Куприяновтар туох да буолуоҕун сэрэйбэккэ, сарсыҥҥы үлэ-үөрэх күнүгэр бэлэмнэнэн, өрөбүл бүппэт түбүгэр сылдьаллара. Тоҕус аҥарга аһаан бүтэн баран оҕонньорум көрө булла дии. Умайан э том буруо кэлбитин. Оһоххо бастаан булайдыбыт. Дьиэ иһигэр баара. Буруолаата оһохпут дьиэ. Онтон буллаҕына онно кэннин көрө хатаата хайаата онтон биирдэрэ өлбүтүгэр түстэр гараж диэн. Уот киһи итэҕэйиэ суоҕун курдук сүр түргэнник тэлэкэчийэ сүүрэн, баары барытын салаан-саралаан, гаражтан дьиэҕэ ыстанан, көрүөх бэтэрээ өртүгэр тулаллара ыыс-быдаан буруонан туолар. Көһүппэтэх өттүттэн күөрэйбит иэдээнтэн дьиэлээхтэр өйдөрө көтөн, уолуйан, ыксаан ыгылыйан хаалбыттар. Именно бу баһаар буолан эрэр баһаар буолан эрэр диэн киһи итэҕэйбэт эбит. Онньуу курдук этэ диир. Били итэҕэйбэтэх буоллахтара дии. Онтон дьэ бу махтаныахпыт этэ бу үс үс ыал үс тугу уһайбаны үһүрбүппүт. Үс уһайбаны ыһыгынньах атах ынньах үһүрбүттэр холор. Онно киһи били аһынарын тилбиэн кирэн кидэп диэн. Ол дьоннорго эмиэ махтаныам этэ. Аспыттарыгар буоллаа дии. Ахсынньы ортото дьиэтэ-уота суох хаалбыттарыттан барыта күл-көмөр буолбутуттан ыал биллэн турар хараастар. Ол эрэн олох салҕанар. Билигин Куприяновтар Мирейда дьонугар кыбыллан олороллор. Ким туох кыахтааҕынан күннэтэ көмө кэлэ турар. Айыы санаалаах бар дьоҥҥо дьиэ кэргэн хайдах да махтаныан билбэт. Куприяновтар баҕа санаалара биир дьиэлэнии, ыал-ыал курдук туспа олоруу. Үс сыл иһигэр иккитэ ууга аллаттарбыт, уокка былдьаммыт, эргиччи кыһалҕаҕа эрэ тэппит уһаайбаҕа төннөртөн куттаналлар. Диртуки хайдамына киирэ. Атын сиргэ. Итиэргэ оҥостубатах. Там булан оҥостон иһэн эбит. 14 саастаах Ариада, 12-лээх Максим, аҕыстаах Лена, үстээх Катя, биэс ыйдаах Кырачаан Саян, көмүскэ сүрэхтээх аһыныгас айыы санаалаах күн улууһун айа аймаҕын дьонуттан өйөбүл көмө күүтэллэр. Жанна Бурмистрова, Николай Алексеев, Саха телевидениетэ, Таатта. Бүгүн уус-уран ойуулуур-дьүһүннүүр музейга «Раритеты Якутии» проект чэрчитинэн Хаҥалас улууһун историятын көрдөрөр улахан быыстапка аһылынна. Бэлиэтээн эттэххэ, бу иннинэ дьон-сэргэ Чурапчы, Таатта ол кэнниттэн Уус Алдан улуустарын историятын кытта билсэн тураллар. Бу сырыыга уон ахсыс үйэттэн саҕалаан сүрбэһис үйэҕэ тиийэ сэдэх материал турда. Үтүмэн үйэлэр уорҕаларыттан силис-мутук тардар Хаҥалас улууһун олоҕо-дьаһаҕа, төрүт дьарыга бүгүҥҥү быыстапкаҕа сиһилии арыллар. Ол иһигэр киэҥ көрүүгэ уон ахсыс үйэттэн саҕалаан кичэллээхтик хараллыбыт сүүс сүүрбэччэ сэдэх экспонат уурулунна. Саха сиригэр ямщицкай культура хайдах хайдан барбытын, дьонно хайдах олорбуттарын, хайдах нуучча хаһаактара кэлэннэр манна хахалары кытта олохторун саҕалаабыттарын туһунан көстөр. Быыстапка историк, этнограф, фольклор хомуйааччы Гаврил Васильевич Ксенофонтов төрөөбүтэ 125 сылыгар ананна. Киэҥ көрүүгэ норуот туһа диэн турууласпыт киһи олоҕун туһунан матырыйаал элбэх. Холобура, кини аҕата Баһылай Никифоров үрүҥ көмүс кура 1876 сыллаахха оҥоһуллубут. Өссө биир сэдэх булумньунан ойуун түөскэ кэтэр ымыытын ааттыахха сөп. Араҥаччылыыр хараанныыр аналлаах ытык бэлиэни Улахан Аан сайылыгыттан булбуттар. Мантыгабыт кэлбит эбит Алтайтан. Ити эһэ сирэйдээх, хотой кынаттаах, ынах сирэйэ баар уонна киһи сирэйэ баар. Ааспыт кэми эргитэн көрдөххө, 1770 сыллаахха диэри суругунан илдьити төрүт олохтоох сахалар таһаллара. Онтон 1743 сыллаахха Иркутскай-Дьокуускай хайысханан дьаам суола аһыллан, киин губерниялартан кэлэн почтаны таһар буолбуттара. Айан сырыы ырааҕын аахсыбат дьаамсыктар эриирдээх-мускуурдаах суоллара быыстапкаҕа бэлиэ миэстэни ылла. Уникальный экспонаппыт диэн буолар. Медаль сельского старшины почтовой станции диэн. Бу именно медали булан тураллар именно биһи урукку почта сүрдэлибит дьаамсык бөһүөлэгин сириттэн. Кэлэр сылга Хаҥалас улууһугар республикатааҕы Олоҥхо ыһыаҕа түстэниэҕэ. Ол улахан түһүлгэҕэ анаан норуот күүһүнэн Дыгыҥҥа аналлаах өйдөбүнньүк туруоҕа. Дьэ, ол сүдү үлэ манныгы барылын Хаҥалас улууһун уран худуоһунньуктара мындырдаан таһааран бүгүн киэҥ көрүүгэ уурдулар. Екатерина Мостова, Юрий Филиппов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Бу чааска тахсар сахалыы биэриибит бу курдук сонуннары көтүтүмэҥ, этэҥҥэ буолун көрсөххө диэри.